Demir perde. Bugün Asuman yıldız, parmaklıklar arkasında bir bebek. Gökyüzünü özlemeyi tadıyor ilkin, duygusal kopuşu sonra gökkuşağından. Her kapı gıcırdaması müjde, her kapı gıcırdaması keder. Annesinin koynunda bir bebek, mahpusta çocuk olmak, açmadan solmak demek. Madame Coco ve De Facto çantalarına özenle yerleştirilmiş can yelekleri, yüzme kıyafetleri. Denize gitmek, piknik yapmak için ne sevinç verici bir manzara değil mi? Artık değil. Şimdilerde can yeleği demek, soğuk ve amansız dalgalarla can pazarı vermek demek. Meriç'in karanlık ve soğuk sularında kaybolan çocuklar demek, anneler demek, babalar demek. Gökyüzü. Gün ışığı mahrum aydınlığından. Mahzenler şua tortularıyla tıka basa. Anne diye bağırıyor bir çocuk. Yavrum diye bağırmıyor duvarlar. Anne sütü toprağa karışıyor. Çocuk büyümeyi, anne direnmeyi öğreniyor. Sazlık. Meriç, Zunavas'ın açtığı hendek, katil gözler en masum olanları kovalar. Çaresizlik hiç durmadan peşimizde, düştüğümüz nehir, sarıldığımız yılan. Mecburiyetin elleri, itiyor bir bir mumdan tekneleri, akan lavlar, dalgalar, dalgalar, imdat çığlıkları, beynimizi yiyen kargalar. Anne kucağında dile geldi bir bebek, haykırdı genzindeki suyu temizleyerek. Anne, hak üzerisin, sık dişini. Bu ateş yakmaz bizim tenimizi. Yıkasın bırak sular kefenimizi. Sahili selamete nefessiz erelim. Salıncak. Bu zamanın çocukları zalim bir kral tarafından demir parmaklıklar ardına hapsedildiler. Bu yüzden terk edilmiş salıncaklar da çocuklar gibi mahzun. Çocuklar salıncaklara, salıncaklar çocuklara hasret.